La mère et l'enfante. La mère que je suis veille, aujourd'hui, à accueillir cette peine immense, tapie au creux de moi. L'enfante que je fus survit, moribonde. Malgré elle, figée dans l'effroi, dépossédée d'elle-même, du vivant, de la joie, elle suinte de pu, Carinette mon écœurante, de ce qu'elle n'a pu faire pour se respecter soi. Sidérée, dans cette non-expression muette, sans souvenir de son enfance, malgré elle, elle croit, et la souffrance grandit avec elle, immense, tapis au creux de moi. La mère que je suis veille, aujourd'hui, à accueillir cette peine immense, tapis au creux de moi. Mes veines se souviennent du glissement de la lame, du bruissement de la chair, du constat de mon âme de l'insensible matière, de la souffrance encore plus vive de vivre la mort au cœur, sans pouvoir me vider de ce sang souillé, croupi, impassible à la douleur, de devoir habiter ce corps en errance parce que les anges ont dit que ce n'était pas l'heure, que la lumière n'est visible que pour celui qui ne voit plus, et que de ces violences naîtrait la transcendance. La mère que je suis veille, aujourd'hui, à accueillir la peine de l'enfant qui a assisté, impuissant, à les déferlantes de coups de pied, de poing de son père, aveuglé par la haine, sur sa mère, assise par terre, aux pieds de l'enfant. L'âme agit pourtant, nous emportant dans la profondeur des ténèbres, pour enfin voir, croire qu'il existe autre chose, et choisir en conscience cette voie, ce chemin de lumière et d'amour, de confiance et de foi, car en soi, tout est là, et la mère que je suis, vigilante aujourd'hui, veille à accueillir la mère, car la mère tue la mère en moi.